Nyob zoo, nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no ces kuv yuav los qhia peb mus ua ntawm ib lub xab npus ntxuav chaw mos na, vim tias lub xab npus no yog ib lub hais tias nej lub tuaj coob coob leej rau kuv kawg nkaus li lawm yom, ces hnub no kuv yuav muab qhov no coj los qhia rau peb sawv daws tau kawm paub ua ke tau hais tias kev ua xab npus ntxuav chaw mos peb yuav siv dab tsi tso rau thiab thiaj li pab tau rau zoo. Kev ua xab npus ntxuav chaw mos no nws txawv tsis deb li ntawm ua xab npus ntxuav muag thiab, tab sis nws yeej muaj ib qho uas yuav coj los tso rau hauv thiab. Yog hais tias nej leej twg nyiam txog kev ua xab npus tshawb nrhiav tej yam zoo zoo los ua siv rau vaj hauv tsev no ces nej pab nias like los yog nias share pub rau kuv thiab qhov tseem ceeb tshaj plaws, yog koj yog ib tug viv ncaus, ib tug niam tsev los yog ib tug phooj ywg twg nej xav kawm xav paub txog ntawm kev ua tshuaj ntawv plaub hau, ua xab npus coj los siv rau hauv vaj hauv tsev, txhawm rau kom txhob tau yuav tom tab laj coj los siv thiab no. Yog koj yog ib tug tab tom xav tshawb fawb los tshawb nrhiav txog kev kawm ua xab npus, kev ua tshuaj ntawv plaub hau, txhob hnov qab tiv tam kuv tshooj YouTube thiab Vaj Vaj Channel no na. Kuv muaj lus ua tsaug ntau ntau rau koj thiab. Yog li ntawd peb mus kawm paub tau ua ke kiag hais tias yuav siv dab tsi los nrog rau dab tsi peb thiaj li yuav ua tau na. Nyob zoo rau nej txhua leej os, yuav los qhia nej ua lub xab npus ntxuav chaw mos los yog hais tias lub xab npus no siv ntawm tsob nplooj xyoob ntsuab no coj los ua na. Tsob tshuaj nplooj xyoob ntsuab no nws pab tau ntau yam, pab rau peb poj niam lub nrog cev xws li tias pab kom peb tsis txhob coj khaub ncaws dawb, yog koj coj khaub ncaws dawb lawm no ces pab kom txhob coj khaub ncaws dawb kom zoo na, kom zoo coj khaub ncaws dawb, pab kom chaw mos txhob tsw phem, pab kom chaw mos txhob dub dub ces nws yog siv tus no kiag na. Tus no ces tej laus ib txwm siv los yog nej nyob tom nej lub teb chaws yom, tsis hais nyob lub teb chaws twg, nej nrhiav tau tus tshuaj no ces nej yeej ua tau siv tag nrho. Tus tshuaj no rhaub haus los tau, rhaub coj los zaum los tau, ho yog tias muab ua xab npus xwb na, qhov no yog qhov muab qhia nej ua lub xab npus ntxuav chaw mos xwb. Nej yuav tsum nrhiav kom tau tsob yog yog thiaj li ua zoo na. Nej saib raws nraim li cov duab kuv tso no, peb los siv cov khoom ua xab npus tag nrho ces li kuv tso nej pom no, huam xwab los tus tshuaj xab npus thiab lub xab pes. Lub no lub cawv 95, lub tsuag rau kom peb lub xab npus zoo nkauj thiab tsis txhob ua npuas. Tus no ces yog tus tshuaj rau kom kav ntev. Tus tshuaj rau kom kav ntev tus no yeej siv tib yam nkaus li cov xab npus yav tas los kuv qhia rau nej tib yam nkaus xwb na. Lub no ces kuj yog lub tshuaj rau kom ua npuas, leej twg tsis nyiam rau tshuaj kom ua npuas los yeej tau. Nej cov xyaum ua xwb, nej tsis rau lub tshuaj ua npuas no rau los yeej tau, leej twg ho rau los yeej tau tib yam nkaus. Tus huam xwab nws yeej ua npuas lawm na. Lub no yog lub tshuaj tsw qab. Tshuaj tsw qab nws muaj ntau tus ntxhiab, nej nyiam ntxhiab dab tsi nej mus yuav los rau, tab sis nej tsum yuav kom tau tus ntxhiab tsw qab hais tias siv rau xab npus na. Lub no yog lub xim ntsuab. Nej ho tsis rau xim ntsuab los yeej tau tib yam nkaus, tab sis qhov no kuv qhia nej ua ces kuv rau xim ntsuab. Tus no ces yog ib tug tshuaj rau kom txias txias na, thaum koj ntxuav lawm no ces nws txias txias rau koj tus kheej. Kuv tsis paub tias lus Hmoob hais li cas, tab sis lus Nplog no ces lawv hu hais tias menthol. Ces yog tus no, tab sis lus Hmoob no ces kuv tsis pom qab qhia rau nej thiab. Yog los siv rau daim lub tais nchuav xab npus zoo nkauj no na, ua daim duab nplooj siab no na. Yog nej mus yuav ces nej yuav kom tau daim muag muag li no thiaj li dawj tau xab npus yooj yim. Vim hais tias cov tais no no ces nws muaj ntau ntau hom thiab nws muaj ib txhia tawv tawv ib txhia muag muag, nej yuav tsum nrhiav kom yuav tau cov muag muag. Thaum npaj laib tag ces muab cov nplooj xyoob no coj mus hlais kom ib nyuag nyias zog, kom hlais kom mos zog na. Nej ho tsis hlais los tau lawm, leej twg muaj lub cav zov loj no ces nej tsis hlais los tau yom, tab sis tsis yuav tus kav, yuav cov nplooj xwb. Nej ho tsis muaj lub cav zov no los nej muab tuav yeej tau tib yam nkaus, muab tuav muab tsoo tsuas yog tias tsis kom tau cov kua xwb. Ho leej twg muaj cav zov no los kuj muab rau lub cav zov ib yam li kuv zov no yom. Nej muaj cav zov no ces ib qho yooj yim, leej twg tsis muaj no los kuj muab tuav muab tsoo li kuv hais ntawd coj los tsis kom tau cov kua xwb yeej tsis ua cas. Thaum peb ua laib no ces peb tsum tau nchuav ib qho dej rau no, yog tias nej tsis nchuav dej ces nws qhuav dhau ib teg nej tsis tsis tau kua. Nej tsum nco ntsoov nchuav dej rau, tab sis txhob nchuav ntau ntau, nchuav me ntsis mus yug xwb kom tias zom laib thiab tau cov kua ntsuab ntsuab xwb. Nej nchuav ntau dhau lawm ces yuav ua rau cov tshuaj tsuag thiab, nej nchuav me ntsis li no thiab xwb na. Qhov no ces kuj yog hais tias ua lub sij hawm thaum tsaus ntuj ces ib nyuag tsaus zog, tab sis tej zaum nej pom tsis tshua tseeb tab sis nej kuj saib tsob nplooj xyoob no yom, kuv twb txiav duab tso tau hauv ntej tod pom tseeb tseeb, nej kuj saib sab tod ces coj mus nrhiav na. Tsob nplooj xyoob no tej laus kuj cog thiab ib txhia kuj tuaj rau pem tej hav fab, tuaj rau tej hav zoov tej qhov chaw, tej qhov chaw npos tsawv, nws tuaj ntau ntau rau tom hav zoov na. Thaum nej ua laib no ces muab coj los tsi yuav cov kua xwb, cov phuam no ces peb tsis yuav peb tsis siv, peb siv cov kua xwb. Yog tsis muaj lub tais no los muab rau daim ntaub no, nej siv kiag daim ntaub no lim tib zaug xwb los tau ib yam, ho leej twg ho muaj lub tais khab seeb no los kuj lim ob zaug li no kuj tau na. Lim li no yuav kiag cov kua xwb kom txhob muaj phuam, yog tias koj tsis lim zoo no ces nws yuav muaj cov phuam. Thaum koj nchuav tau lub xab npum los no ces nws yuav tsis zoo nkauj na. Nej tsum tau muab lim zoo yuav kiag cov kua tshuaj xwb, thaum nchuav laib lub xab npum los lub xab npum thiaj li yuav zoo nkauj. Tas cov huam xwab los cov tshuaj xab npum no ces nej muab hlais kom nyias nyias li no nej mam coj mus rhaub. Thaum nej nchuav xab npum thiaj li zoo nkauj thiaj tsis ua rau tus huam xwab no tuag na. Rhaub no ces nco ntsoov hais tias tso hluav taws yau yau xwb, nej txhob tso hluav taws loj hlob. Tso hluav taws loj hlob ces ua rau nej tus huam xwab piam ces nej nchuav tau xab npum tsis zoo nkauj tib yam nkaus. Muab rau lub tais hlau no coj mus rhaub. Tus huam xwab no, tus tshuaj xab npum no txwv tsis pub muab dej xyaw na, cia li tso li no xwb, tso li ua li qhov kuv ua nej pom no. Nej siv cov lauj kaub nej rauv taws xwb los yeej tau ib yam nkaus, tab sis rauv taws yau yau xwb, txhob rauv taws loj hlob. Nej tso tib pliag xwb ces nws yeej yaj lawm. Thaum nws yaj tag no ces nej txhob cia nws nyob hauv lub lauj kaub no ntev dhau na. Nws yaj tag nrho no ces nej kav tsij muab tsaws. Muab tsaws los yuav npaj mus do rau cov tshuaj tsam ib pliag ces nej tso rau hauv no nws kub ntev dhau ces ua rau tus tshuaj xab npum no puas tib yam nkaus ces yuav siv tsis laib tib yam nkaus. Thaum no peb mam coj los nchuav rau ib lub tais, nchuav rau lub tais no ces yuav los tov cov tshuaj ntsuab los yog tov txhua yam khoom uas peb npaj cia peb yuav siv coj los ua lub xab npum no ces peb mam los tov rau. Nco ntsoov hais tias muab tus tshuaj ntsuab rau ua ntej tshaj plaws. Tus no no ces yog tus tshuaj rau kom txias na, nej yuav tsum rau tus no ua ntej thaum tus huam xwab no tsis tau txias heev na yom, nws thiaj li yaj sai, vim tus no no ces ib tug tshuaj nws ua tej daim tej daim tawv tawv no. Tus no tshuaj txias xwb, nej rau ntau los tau, nej ho tsis muaj los nej tsis rau los yeej siv zoo ib yam nkaus. Tab sis leej twg xav kom ntxuav tas txias txias no ces nej tau rau tus no rau. Nej rau tag muab maj mam muab do kom yaj tag rau cov kua xab npum ntawd ces mam li los hliv tshuaj ntsuab rau na. Qhov no kuv rau nej saib xwb ces kuv yeej muab ua mus txiav ib nyuag nrawm zog lawm, tab sis kuv qhia nej tias nej kom nej muab do kom yaj ua ke tag ces nej mam li los rau tus tshuaj ntsuab no rau. Thaum nej rau tshuaj ntsuab rau nej kuj maj mam do thiab, nej siv siv zog do ib pliag nej lub xab npum tsis zoo nkauj na. Nej maj mam do li no kom nws yaj ua ke thiab kom nws sib ntxaus ua ke tag ces mam li los rau tus tshuaj rau kom ua npum ua ntej. Rau tshuaj ua npua tag nco ntsoov hais tias txhua txhua zaus ces rau tus xim thiab tus ntxhiab tsw qab na yom, rau ob yam no rau puag tom qab thaum cov kua xab npum nws twb pib khov nws twb nyeem zuj zus na ces nej mam rau ob tug xim thiab tus ntxhiab rau tom qab na. Yog nej rau ua ntej sai sai thaum cov kua xab npum tseem kub kub no ces tus ntxhiab yuav dua sai thiab tus xim ntawd nws yuav tsuag sai na. Rau tag no ces maj mam do rau thiab txhob do ceev ceev, txhob do nrawm nrawm. Yog nej leej twg siab kub kub nej mus ua nej do nrawm nrawm qhov nej pheej nug tuaj hais tias ua cas nej lub xab npum nchuav tau tsis du thiab tsis ci tsis zoo nkauj, qhov ntawd ces yog nej do nrawm dhau thiab nej rhaub lub tshuaj xab npum ntawd ntev dhau. Nej tsum phab nyab nyas maj mam ua siab txias txias maj mam do thiab txhob siab kub kub nej thiaj ua tau zoo nkauj. Tus no ces tus ntxhiab tshuaj tsw qab, leej twg nyiam tsw qab ntau ces rau ntau, ua siv hauv vaj hauv tsev tsis cas pes koj yuav rau tshuaj tsw qab los tau. Leej twg nyiam no los kuj rau, leej twg ho tsis muaj no los tsis rau yeej tsis ua cas thiab. Thaum no tus xim no leej twg tsis muaj xim ntsuab rau kom ntsuab ntxiv no los yeej tau, nej siv kiag tus xim uas tus tshuaj hauv xwb los tau. Leej twg ho nyiam xim liab, xim daj, xim dab tsi no los nej yeej rau laib tag nrho. Qhov no ces qhov kuv qhia rau nej ua xwb ces kuv yuav los siv tus xim ntsuab rau xwb. Nej nyiam xim liab nej kuj mus yuav xim liab los rau, nyiam xim dab tsi rau tau tag nrho. Nej ho xav rau hmoov kub rau kom nws zoo nkauj no los nej rau tau tag nrho. Rau me me li no xwb. Tus xim no yog ib tug tias nws kheeb khub heev li, nej rau ntau ntau ces ib teg nws yuav ntsuab xiab rau nej thiab. Rau me me li no xwb ces nws ntsuab ntsuab los ces maj mam do li no, do kom hais tias cov xim no nws yaj kom tag na. Kom nws yaj kom tag, thaum nws yaj tag ces nws yuav ntsuab ntsuab zoo nkauj li no. Nej ho nyiam xim liab, nej muab xim liab coj los rau ntxiv rau xim ntsuab no ces nws yuav ua xim dub tsawv os. Nws ua xim dub tsawv ces nej rau hmoov kub rau ntxiv ces nws haj yam zoo nkauj. Thaum nej do tau cov kua xab npum nws twb yuav khov, nws nyob rau ua hnab phum li rau caum oo xas ntawd no ces nej mam li los muab nchuav rau daim meb phim no na. Nchuav rau lub tais xab npum no yom. Yuav tsum nco ntsoov txuag sab pem rau nej tsuag no ces nej txhob tsuag me me na, nej yuav tsum tsuag kom ib nyuag ntau zog kom hais tias pom nws ntub tag nrho nej nchuav tau xab npum thiaj zoo nkauj. Nej cov nej hais tias nchuav xab npum tau tsis zoo nkauj no ces nej tsuag sab pem tsawg dhau. Nej tsum tsuag kom ib nyuag ntau zog kom hais tias nws ntub kom tag rau sab hauv, thaum nej nchuav no ces thiaj tau zoo nkauj na. Leej twg tseem tsuag sab pem tsawg no ces nej rov qab mus ua dua ces nej tsuag kom ntau zog ua, ces nej dawb tau lub xab npum ci ci thiab zoo nkauj. Yuav tsum nco ntsoov txuag sab pem koj lub xab npum thiaj tsis ua npuas na. Nej cov xab npum nej ua tau nej xav tuaj kuv saib nws tseem muaj npuas na. Thaum nej tsuag no tas ces cov xab npum me me li no no ces nej tos 35 nas this xwb nws khov lawm. Yog cov xab npum loj no ces tos 45 nas this. Ces nej ua lawv lub xab npum zoo ces nws yeej khov sai, yog tias nej ua lawv lub xab npum tsis zoo no ces nej txawm tos ntev los nws yeej tsis khov. Tos 45 nas this tej ntawd ces nws khov. Thaum nws khov ces nej tau tus xim ntsuab li no na, zoo nkauj li no. Yog hais tias nej leej twg ho tsis muaj cov khoom ua no los nej kuj mus ntaus yuav tau rau hauv app Lazada na, nej cov nyob rau sab txawv teb chaws. Yog tias leej twg ho nrhiav yuav tau no ces kuj haj yam zoo, leej twg ho nyob ze ho tsis pom qab yuav no los kuj yuav ntawm kuv tau yam, kuv kuj muaj mus cov no muag tag nrho thiab. Thaum nej daj lawm ces zoo nkauj na, lub no ces ib lub uas nws tsis loj tsis me, nws tab tom hais tias zoo nkauj, leej twg nyiam daim meb phim no los kuj yuav tau thiab. Yog tias nej yuav laib daim mus muag ces nej dawj tau yooj yim li no xwb, yog nej yuav laib daim tawv ces nej dawj tau tsis zoo nkauj thiab, yog nej lub xab npum tsis khov ces nej haj yam dawj tsis tau. Yog tias nej lub xab npum khov no ces nej dawj tau zoo nkauj li no. Nej tsuag sab pem zoo rau ces lub xab npum ci ci yam li lub no na. Yog tias nej ua laib tsis zoo no ces nej rhaub tus tshuaj ntev dhau, tus tshuaj tuag lawm no ces nws yuav tsis ci li no thiab. Lub no ces lub xab npum nplooj xyoob ntsuab, siv tshuaj ntsuab ua nkaus xwb. Yog leej twg ho tsis rau tus tshuaj txias los tau, nej rau los tau. Leej twg saib tag yom, saib daim clip no thaum pib txog thaum xaus no tag, nej ho tsis nkag siab qhov twg no ces kuj Messenger tuaj rau kuv na. Siv tus nplooj xyoob no ua lub xab npum no yom. Ok, yog li ntawd ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, nej twb tau saib yam uas kuv qhia rau nej tag lawm. Vam thiab cia siab hais tias nej yuav nyiam txoj kev uas kuv los qhia nej no thiab nej yuav pab nias caum pub rau kuv thiab pab txhawb nej siab pub rau kuv thiab muaj lus ua tsaug ntau ntau na. Yog hais tias nej leej twg xav paub txog xub dab tsi, xav paub txog yam twg no ces nej mam li pab comment tuaj, kuv mam li pab los qhia rau nej thiab. Qhov tseem ceeb tshaj plaws ces yog hais tias koj nrhiav tau tus roj xab npum zoo koj coj los ua yam twg los yeej tsis pab tau zoo, tab sis yog hais tias koj mus nrhiav lawv tus tsis zoo ces koj coj los ua los nws yeej hais tias tsis tau txais txiaj ntsig zoo. Vim hais tias tam sim no tsis hais tias dab tsi li, yog tias yam twg tib neeg tsis coob thiab tau muag zoo yam ntawd nws yuav muaj khoom pom los yog tias khoom cuav na. Yog li ntawd nej leej twg ho xav paub kom tseeb tshaj no, muaj qee yam uas nej nrhiav tsis tau yuav, tej khoom ua xab npum nej tsis paub, nej xam maj tiv toj tau rau kuv tus lej xov tooj no, los yog hais tias nej yuav tiv toj rau kuv tus Facebook los tau na, Facebook phem li tus sab tom no, tus ntawm no yog Facebook xub tuas na, ces nej xam maj tiv toj tau rau kuv hais txog txhua txhua yam khoom siv coj los ua xab npum ua suab rawv plaub hau los kuv yeej muaj tag nrho na. Yog li ntawd muaj lus ua tsaug ntau, peb mam li sib ntsib dua rau daim clip video tom ntej, kuv yuav los ua qhia rau nej dua na hais tias yuav siv dab tsi, yuav ua li cas kom xab npum tau zoo nkauj, kuv yuav muaj pes tsawg cov lab khwj kuv yuav qhia faib tag nrho rau nej na, sib ntsib dua.